wabarakatuh bro. Kembali lagi bersama saya bro. Kita akan ngurak lagi ya. Dan ini spotnya tuh. Oh. uh. Oke, ikutin terus kesannya. Ini bro, ada satu nih. Kita coba dulu. Uh, tarik bro. Santap bro. Wih, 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 wih. Lihat kan bro, lumayan bro. Strike pertama. Hihi. Strike bro. Strike pertama bro, mantap. Oke bro, kita coba bro. Wih, oh, ada bro. Wih, sangkut bro. Wih, wih, tarik bro, tarik bro. Wih, agak bro, kita coba lagi bro. Apakah dia masih mau? Iya, langsung bro, langsung disantap bro. Wih, langsung disantap bro. Widih, widih. Iya, lumayan lah bro. Lumayan lah. Lumayan bro. Gue juga. Ini bro, kita coba bro. Wih, lihat bro, lihat kan bro. Wih, airnya keluar bro, airnya keluar bro. Ih, wih, santap bro. Hapus lagi bro. Ya, ih, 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 eh. Ya bro, kecil bro, kecil bro. Iya, iya. Kecil bro, kita rilis aja bro ya. Kita cari yang lagi. Santap bro. Oke. Ya kita lihat. Nah, samplang bro. Si Genu tenyangkan nyangut nah jadi kuyup. Tapi belut ya. Belut. Ya, langsung aja tadi gitu.
Wih, Merian hari. halus merena mah. Iya, cewek. Tengah bulannya loh, ya belum. Gede sih gana eta. Babuan, tersanggut. Tuh. Tuh, buah. Coba cing lu orang. Sini ini. Tanah gitu, guys. Coba bro. Lumayan bro, belut lah kita. Seno anakan nih mah. Pasaran. Lumayan bro. Tuh bro, belutnya bro. Santap bro. Widih, tarik bro. Tarik bro. Jangan sampai lepas bro. Iya. Strike bro. Wih. Sekian lama menunggu bro, dapat juga bro. Kalah bro, kalah strike bro. Kas saya udah banyak nih.